All Joers kréien déi Schüler, déi besonnesch gutt geschafft hunn, eng kleng Unerkennung. Och déi Schüler, déi bei parascolairen Aktivitéite matgemaach hu gi belount. Mir hunn déi Schüler gefilmt a ware bei hirer Remise derbäi. Den Ufank huet de Gio Gelli gemeet mat sengem Musical Curtains. Dat eent ass, mir éieren hei eis Meilleure Élèven, dat heescht, dat sinn déi Schüler, déi, wann een déi zwee Trimesteren zesummenhëlt, an der Moyenne pondérée 50 oder méi hunn. Dat ass eng Reegel, dat si bei eis 14 Prozent, dat heescht, dat ass super. Dat ass och, dat huet sech all iwwer déi all Joer huet déi Zuel sech konstant gehalen. Da maache mer och e musikalesch Encadrement, kënnt ee Musekstéck. Hu mer een zweeten Deel, do huele mer am Fong déi Schüler, déi sech extra engagéieren, wéi zum Beispill am Uelzechtkanal, bäi verschidden Olympiaden, bäi Science-Tester a sou weider, an déi ginn an engem zweeten Tour ernimmt, eebe bäi den Élèves méritants. Ech fannen einfach mol, et ass eng Éier, engersäits seng Leeschtung, sief dat um schouleschen Niveau oder op aner Plazen, datt déi einfach geéiert ginn ass. Mir hate lo 126 Schüler vun de Meilleure Élèven an 100 Schüler vun de Méritanten.